Bahan seperti tablet dan juga plastik adalah bahan tidak terbiodegradasi. Dan tahukah kamu bahwa bahan-bahan ini semakin banyak dihasilkan? Dan bahan-bahan seperti ini tidak dapat direputkan. Bayangkan sekiranya bahan-bahan yang tidak dapat direputkan ini semakin bertambah dari tahun ke tahun. Oleh itu, kita harus menggunakan bahan-bahan tidak terbiodegradasi secara berhemat. Kenapa? Karena penggunaan bahan tidak terbiodegradasi secara tidak berhemat akan menyebabkan perkara-perkara yang tidak diingini terjadi. Apakah perkara tersebut? Mari kita bincang di dalam kelas sains pada hari ini. Selamat pagi dan salam sejahtera kepada semua murid. Sekali lagi kita bertemu dalam kelas sains sejo pada hari ini. Dan hari ini kita akan belajar tentang penggunaan bahan tidak terbiodegradasi secara berhemat dan juga pengurusan bahan buangan secara terancang. Mari kita teruskan. Bahan-bahan tidak terbiodegradasi ini boleh menyebabkan pencemaran alam sekitar. Bagaimana itu boleh berlaku? Sebagai contoh, kilang-kilang yang membebaskan bahan buangan sisa toksik ke sungai itu akan menyebabkan pencemaran sungai. Bahkan sisa-sisa plastik yang tidak boleh direputkan itu dibuang ke sungai, itu juga akan menyebabkan pencemaran sungai. Sisa bahan buangan tidak terbiodegradasi ini juga boleh mengakibatkan bencana alam. Macam mana bahan tidak terbiodegradasi ini boleh menyebabkan bencana alam? Biasanya itu terjadi apabila bahan tidak terbiodegradasi dibuang ke longkang. Seperti yang dapat kita perhatikan, banjir kilat berlaku karena longkang telah tersumbat. Orang-orang yang tidak bertanggung jawab membuang bahan-bahan tidak terbiodegradasi ke longkang, menyebabkan aliran air di longkang itu tidak boleh berlaku, dan apabila hujan yang lebat turun, maka paras air di longkang itu akan meningkat dan menyebabkan berlakunya banjir kilat. Selain itu, bahan buangan tidak terbiodegradasi ini juga boleh mengakibatkan penyakit. Sebagai contoh, bahan-bahan seperti botol, tayar, bekas-bekas yang boleh menampung air itu akan menjadi tempat pembiakan nyamuk Aedes. Dan seperti yang kita tahu, nyamuk Aedes ini akan menyebabkan penyakit yang boleh membawa maut, yaitu dengue. Sekiranya kita membiarkan kawasan kita dipenuhi oleh bahan-bahan tidak terbiodegradasi yang boleh menampung air, kita berisiko untuk mendapat penyakit dengue. Bukan itu sahaja, malah bahan-bahan tidak terbiodegradasi yang telah mencemarkan sungai tadi akan menyebabkan ikan-ikan di dalam sungai itu hidup di dalam pencemaran. Apabila ikan-ikan di dalam sungai, di laut, ditangkap oleh para nelayan, dijual di pasar, lalu kita membeli ikan-ikan yang telah tercemar, memasak dan memakannya, secara tidak langsung kita telah makan ikan yang telah tercemar. Dan itu boleh menyebabkan kita mendapat penyakit. Oleh itu murid-murid, kita memainkan peranan yang penting untuk mengurus bahan buangan ini secara terancang. Bagaimana kita boleh mengurus bahan buangan ini secara terancang? Ada beberapa perkara yang kita boleh lakukan untuk mengurus bahan buangan ini secara terancang. Yang pertama, semua bahan buangan itu haruslah dimasukkan ke dalam plastik sampah dan diikat dengan kemas sebelum dibuang ke dalam tong sampah. Yang kedua, kita harus mengasingkan bahan buangan ini mengikut jenis-jenisnya. Kita telah belajar sebelum ini ada beberapa jenis bahan buangan. Oleh itu kita asingkan bahan buangan ini mengikut jenis-jenisnya dan barulah dimasukkan ke dalam tong-tong yang telah disediakan. Yang ketiga, sisa-sisa buangan seperti minyak, sisa toksik haruslah dimasukkan ke dalam bekas khas dan bukannya dibuang ke sungai ataupun ke persekitaran.
Yang keempat, sisa-sisa makanan boleh kita rebutkan dan jadikan sebagai baja kompos. Dan baja kompos ini boleh digunakan untuk membajak tanaman yang kita tanam di sekitar rumah kita. Yang terakhir, kita haruslah mengamalkan 3R, yaitu reduce, reuse, dan recycle. Reduce, kita kurangkan penggunaan bahan-bahan tidak terbiodegradasi. Reuse, kita guna semula bahan-bahan yang masih elok untuk diubah, diinovasi menjadi alat ataupun bahan yang boleh kita gunakan setiap hari. Recycle, bahan-bahan yang boleh dikitar semula dikumpul dan dihantar ke pusat kitar semula. Sekiranya bahan buangan ini tidak diurus dengan terancang, maka bahan buangan ini semakin lama semakin bertambah di persekitaran kita. Maukah kita hidup dalam keadaan persekitaran yang dipenuhi oleh sampah? Pasti tidak kan? Jadi, mari kita mainkan peran kita untuk mengurus bahan buangan dengan terancang. Baiklah murid-murid, demikianlah pembelajaran kita pada hari ini. Seharap kamu telah mendapat ilmu yang setelah kongsikan pada hari ini. Bukan sekadar mendapatkan ilmu, tetapi yang lebih penting adalah mengamalkan ilmu yang sudah kita belajar agar persekitaran kita tetap terjaga bersih dan bumi kita tidak akan dipenuhi oleh bahan buangan. Kita bertemu lagi di dalam kelas sains yang akan datang. Selamat belajar.